Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Ilulissani Sermermiuninngaanniit Appiguk aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tassa unammisitsinnitsinni maani suliffeqarfinnik peqatigiiffinnillu unammisitsinnitsinni kvartfinalinut angunnikut siulliit ilaat unammisittussaavagut, tassaasut Ilulissani Taxat, taakkuuppullu Jens Peter Jakobsen aamma Peter Zeeb. Unammisassaallu Hotel Hvide Falkeminngaanniit Wilhelmine Nathanielsen aamma Parnuuna Olsen. Tikilluaritsi. Misileereernikooriarassi ingerlariaaserpullu paasikannereerlugu immaqa aallartiinnariaavugut. Aat. Ja. Nalorsiissut siulleq imaappoq: Naasutut qarsulerneq ajorpoq. Ai. Hotel Hvide Falke. Uummatinniasannik. Ila. Atagu. Uatsi. Uffa. Uummatinni asanninneqarpoq. Ilumut, taanna aamma. Toqusinnaanngivissortumi. Neriummik kiassarneqarpoq. Uummarissujuaannartumi. Nasoorsuusoq naak toqusarpoq. Ukiaq qiulersippani. Qamaniittorli uumajuarpoq. Naasutut asiussanani. Uumajunninni uumajuarpoq. Qamaniittoq asanninnera. Naasutut qarsulerneq ajorpoq. Seqinermik kiassarami. Ai. Eqqorpoq. Pointi siullerpaaq Hotel Hvide Falkekkormiut pissarsiarivaat 1-0. Apattania. Ajorsartumik una. Apeqqutitaanut tamassi aperissuassi, akissummullu eqqortumut, qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Tassa taalliortuullunilu erinniortuuvoq Villads Villadsen. Qasigiannguani efterskole Villads Villadsen qanga atulerpa? Taxakkormiut siullioriarut. Ukioq suna? 9. 9, 2009, eqqoriarparsi. Ilissimita? Ilissimi. Uam. Suu. Ajo. Suu. Allaassariaqarpoq ukioq. Naa. Naa, allaalissaaq pisariaqanngilaq. Ei. Ajunngilaq 2000. 9. 8. Aajuna efterskole, som oqqasikkami taakani. Naamik, 8-gunarpoq. 7-anngikkunik 8. 2008. 2008, eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 2009. Yeah! Taxakkormiut eqqorpaat. 1-1. Nalorsiissutip tullianut. Aajuna. Issiajumaartugut oqaluasaallugit. Hotel Hvide Falkikkut. Juaakama. Suu, ila. Naa. Ilumut, taannaavoq. Aaqqissuisarlugu taamaakkama asallunga. Allanngortinnagulu inuunera atoqqullugu taamaattumik oqarlanga. Asavagit. Hey. Ilumut taannaavoq. 2-1. Apeqqutitaanut siulliuniuttussaavusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Juaaka Lyberthip nulia kinaava? Hotel Hvide Falk. Asii Chemnitz Narup. Asii Chemnitz Narup. Aap. Eqqorparsi. Eqqorpoq. Asii Chemnitz Narup nuliariva. 3-1. Nalunngikkaluarpasi ilissi? Nalorujuppa. Apeqqutitaanut nalunngikkaluarpara. Kinngittuinnaq. Nalorsiissutit pingajuat, aana. Nuannaarutigissavarput, nukissaqarfigissavarput. Taxat. Jorsi atungaa. Qanormita nipeqarpa? Nuannaarutigissavarput, nukissaqarfigissavarput. Oqalersorpalapput. Oj, atannaguila. Marita. Narsuarlu takua. Tita Marittara. Sumi tamaani. Narsuarlu takua. Tikikkami nasilliga. Isaanngilaq. Narsamittut isigiva. Timersuaq inuuffiga. Naammattutarluartiga. Ilumut taannaavoq. Pointinnappusi. 3-2. Tusaanngilakkit. Apeqqutitaani uani Glennikkut Nukannguarlu ilaasinnaanngillat. Ilissi siulliuniukkumaarpusi. Nipilersoqatigiit G-60 1989-imi saqqummersitaat qanoq taaguuteqarpa? Arlaat eqqoriarusunnerluni. Ja. Una immaqa oqaatigisinnaavara, taanna saqqummersitaq namminersornerup ukiunik qulinngortorsiornerani atatillugu saqqummersitaavoq. Qanormaa taanna? Qanormita, Ilulissani Taxat? Qanormaa taaguuteqarpa? Qanormaa saqqummertoq? 1989-imi. Namminersorneq taanna atorpoq. Nalleqarattara uanga suli pinngornittoq. Namminersorneq. Eqqoriarfiup taanna? Qanormaa taamatuusaagunartoq soorlu CD-atiliaava. Taava aalajangiippiuk? Suu. Namminersorneq. Aat. Namminersorneq. Eqqorpoq. Ja. Saqqummersitaq taaguuteqarpoq Namminersorneq. Naligiippusi 3-3. Massakkut ataatsimut erinarsoqatigilaartussaavugut. Ilumut. Atugassarput sunaava aamma? Vilhelmina. Assigiipput. Nuannarneq killilersorneqassanngilaq. Qiimaneriinnaq piinnarlugu. Nuannarneq killilersorneqassanngilaq. Qiimaneriinnaq pillugu. Nuannarnerummi annittarmagit. Qiimanerup pigisai. Nuannarnerummi annittarmagit. Qiimanerup pigisai. Ai. Ja. Nuann. Ilumut. Aap. Pointivik. Nalorsiissutinnut ingerlaqqeriaannanngorpunga. Aajuna. Piareeqqavisi? Torseriaannaavisi? Ja. Kiffaanngissuserlu saqqummersikkaa. Ai. Hotel Hvidfalkikkut siulliorpalupput. Anerusutarlu saqqummersikkaa. Aalarusutarlu anisillugu. Qanormaa. Tusaaviuk? Aap. Tusaaviuk? Ingerpala. Ei. Isernera. Malugio. Sunniinera. Misigisat allanngortikkaa. Timerpullu aalarusulersikkaa. Uniffeerutillugu. Kiffaanngissuserlu saqqummersikkaa. Anerusutarlu anisillugu. Ingerut taamaakkami ajunngeqaaq. Nuanneqaaq. Malugio. Sunniinera. Misigisat allanngortikkaa. Timerpullu aalarusulersikkaa. Uniffeerutillugu. Kiffaanngissuserlu saqqummersikkaa. Anerusutarlu anisillugu. Ai. Hotel Hvidfalkikkormiut pointinnapput. Nalorsiissutitaanni uani apeqqummi tamassi aperissuassi. Okay. Akissummullu eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnassapput. Herluf Møller, Eerilu. Silamiuni ilinniartooreerluni nunatsinni siullersaalluni, tassa nunatsinni ilinniartinneqarsimalluni, isiginnaartitsisartutut naammassivoq, ukioq suna? Kingullermik Ilulissani Taxakkormiut siulliullugit aperigakkit, massakkut ilissi Hotel Hvidfalkiminngaanneersut. Isiginnaartitsisartoqaleratta. Soorlu 2012-imi. Tassa maani nunatsinni ilinniartuuvoq silamiukkunni. Ukioq suna naammassiva? Ja. 2013. Version. Qoriavugut. Qassi. 70 pulaanerani. Uagut. Tassa taasisariaqalissuusi. 79-mi ilaa. Qassigooq? 79-mi. 1979 eqqoriarparsi. Ilissimita? Uagut immaqa 86. 86 eqqoriarpisiuk? Aalajangiorpisiuk taanna? Ilumoorputit. Eqqortorlu tassaavoq 1995. Ilulissani taxakkormiut qaninnerugamik pointinnapput. Nalunngileqqippusi 4-4. Nalorsiissutip tullianut. Ilami aa. Massa akissaqanngivilluni. Ilulissani taxat. Ilami aa. Aa. Ja. Imaattukkuma, naleruviaguas. Naa, immaqa sumikkut. Aa, sumikkut. Qanormita aallartippa? Maani. Qanormita erinarsorneqarpa? Qanormaa. Ilami aa, ilami aa. Ilami aa, massa akissaqanngivilluni. Ilami aa. Imaattumik ila. Aa, no. Ilisarnartorujummik erinarsorpalupparsi. Nukeqanummaa. Uanga ajorsarama. Ikiuukkusunngilanga. Aa. Avanerujussuarmi anguteqarpoq imigassaanarmi. Pujasilu. Aa. Pujasilu. Aa, pujasilu. Pujasilu tamat morsuugut. Silamuusigausisinnaalata. Pujasilu tamat morsuugut. Silamuusigausisinnaalata. Pujasilu. Silamuusigausisinnaalata. En, to, en, to, tre. Kisianni tassa eqqorparsi ilisarnartorujussuarmik erinarsorpat. Jens Pele. Pointinnappusi 5-4. Apeqqutitaanut siulliuniukkumaarpusi. Apeqqutitaalu imaappoq. Malik Høegh erinniortuuvoq. Taalliortua Per Berthelsen taallioqateqarpoq. Kina? Rassi. Kinamita? Rasmus Lyberth. Rasmus Lyberth. Rasmus Lyberth eqqoriarparsi. Ja. Eqqorpoq. Jee. Rasmus Lyberth taallioqataasuuvoq. 2, 4, 6, 6, 4. Namaqaq, Uulli. Tullissaanut ingerlavunga, aana. Anorersuit takkukkunik. Inngerpalaq. Qanormita aallartippa, imaluunniit erinarsorneqarpa? Inngerpalaq. Pinngortitaa pissaanera. Aa. Qanormaa aallartippa? Imarsuut tuungutsoorillugu. Eqqorpoq. Tunivaalilluia. Anorersuit takkukkuni nassataat inunnua malunnartaqaaq. Inuneqaruit minguitsumi. Piumallugulu. Aqutaassanngilaq nuutserineq. Ileqqiukkukkuli unitsikkigut. Tassaanngilaq nakkaatsit oqaravit inuunerit oqaatsullugu. Toqungasutut inuuniaruit nalunngilaat inuiaat malugissagaat. Nuunneqaruit minguitsumik piniumallugulu erligiuk. Aqutaassanngilaq mingutserineq. Ileqqiukkukkuli unitsikkigut. Ej, ilumut taannaavoq. To, fire, seks, syv, fire. Suli angummassinnaavusi. Arit. Pissanganaq. Apeqqutitaani uani siulliunniuttussaavusi. Erinarsortua, aamma taalliortua, Vivi Nielsen. Suminngaanneerpa? Hotel Hvide Falkikkormiut. Qanoq soorlu suminngaanneerluni? Sumiuna. Sumiuna, tassa. Danmarkiua. Imaanngilaq. Sumi inunngorpa? Ja, sumi inunngorpa. Nunatsinni sumi inunngorpa? Ila. Kujataamiorpalussuuginnarpara. Tre, Arit. To. Qaqortoq. Qaqortoq, eqqoriarparsi. Qaqortoq. Eqqunngilaq. Aappaanimita eqqoriaaniarnerlutik. Erinarsortuassuk. Erinarsortuassuk. Eqqoriagassaqarpisi? Misilinniaruk. Oqaaseqarniaruk. Suminngaanneernerussuarpa? Ila. Suminngaanneernersoq eqqoriaannaruk. Oqaannassavat. Assut. Narsaq. Aittarpallaaqaaq. Narsaq Paamiut. Naa. Nuummiuteqitigu, Nuummiu. Ajunngilaq. Nuuk eqqoriarparsi. Yes. Massakkut Nuummi inuugami. Eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq Alluitsuppaa. Uanilu pointinik toqanngitsoorpoq. Uu, qaninnerugaluarparput. Nipilersugaq kingulleq tikipparput. Taallartaalu imaappoq. Nipituumik appisimaarluni. Hotel Hvide Falkikkut. Ilaqimaalla. Aap. Atuarluni nuanneraluaq ilaatigut qatsusseqqajaalluni. Pisimaarluni qatsuteqqajaalluni. Inuunikasiga. Ilaqimaallak, ilaqimaallak, ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga, qangami tassa qimaallak, ilaqimaallak, ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Misiginngilluinnarput qasulilerlutit taava nipituumik erinarsorit sussa erinauniulaarlugu kanngusunnak appisimaarlutit inuunikasiga. Qangami tassa qimaallak, ilaqimaallak, ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Inuunikasiga. kasiga, qangami tassa qimmallak ila qimmallak ila sunaaffa taama nuannersinnaatigisoq. Yes. Pointinnappusi. 6-5. Apeqqutitaanni nalingileratarsinnaavusi. Imaluunniit salloqi 2, 4, 6, 7, 5 taamaappoq. Kukkusungaana utoqqatsarpunga. Kisianni nalorsiissutaa imaappoq. Asukikkut 2002-mi nuuteraq saqqummersitaat qanoq taaguuteqarpa? Aqagumi taava. Qanorooq? Aqagumi taava. Aqagumi taava, eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Ja. Aqagumi taava. Pointinnappusi. 8-5. Pointinik pingasunik amerlanerullusi ajugaavusi. Pilluaritsi. Taamaalillusi aamma semifinalimut anngorpusi. Unnummut unammisaat Hotel Hvide Falkikkormiut peqataasimanissinneq ujaffigalusi tammajuitsussilaarpatsigit. Aarit. Qujanarujussuarlu. Qujalli aamma napissit. Sunamita ilissi erinaq kissaatiginikuuisiuk? Imigassaq. Pujasiluattarpoq. Pujasiluattarpoq. Nuanninniperput. Nuanninniperput. Aap. Uagut aamma maani Ilulissani Sermermiulinngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga naanialerparput. Tulliani isiginnaagassasi tassaajumaarput kvartfinalertut kingulliit. Unnummullu ajugaasut Ilulissani Taxat takanna. Annisissaqaaq tusserissutta erinarsussagatta taavalu manna erinannguarmi appissilaarsagaa. Annisissaqaaq tusserissutta erinarsussagatta taavalu manna erinannguarmi appissilaarsagaa. Jolleli, joli, joli, jolleli, jo. Jolleli, joli, joli, jolleli, jo. Jolleli, joli, joli, jolleli, jo. Jolleli, joli, joli, jo. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.